nous avons un thème un peu très besonders. Unser Thema ist ein bisschen besonders, ein bisschen spezial. Un nouveau commencement. Und zwar ein neuer Anfang. Quand on dit un nouveau commencement, Wenn wir von einem neuen Anfang sprechen, ça veut dire qu'il y a aussi un ancien commencement. das heißt, es gibt auch einen alten Anfang. Alléluia. Alors nous ouvrons notre Bible d'abord. Lasst uns zuerst in der Bibel lesen. Nous lisons Genèse, In Genesis, Genèse 1 Genesis 1, au verset 1. Vers 1. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Im Anfang schuf Gott Himmel und Erde. J'aime ces points-là. Ich liebe diesen Punkt. Au commencement, Im Anfang Dieu créa les cieux et la terre. schuf Gott Himmel und Erde. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, c'est irrationnel de penser qu'une nouvelle date aura automatiquement des répercussions sur notre vie ou sur notre monde. es ist irrational zu glauben, dass ein Datum irgendeine Auswirkung auf unser Leben oder auf diese Welt hätte. L'État n'a pas de puissance ou de pouvoir magique pour créer un âge d'or. Denn unsere Termine und Kalender haben nicht die Macht, ein goldenes Zeitalter heraufzubeschwören. Le 1er janvier ou le 25 décembre, ou encore la Pâque, ne transformera personne en saint, même pour un jour seulement. Der 1. Januar oder der 25. Dezember oder Ostern, all diese Feiertage haben nicht die Macht, einen Menschen heilig zu machen, noch nicht einmal für einen einzigen Tag. C'est une chose sur la terre, Nur eine Sache auf der Erde a le pouvoir hat die Macht, de transformer, zu transformieren, a le pouvoir hat die Macht, d'amener des changements fondamentaux en nous. eine fundamentale Veränderung Une in uns chose. zu bewirken. Nur eine einzige C'est Sache. l'évangile de Christ. Und das ist das Evangelium Christi. La parole de Dieu, Das Wort Gottes seule est capable de transformer, de changer l'homme. ist allein mächtig, einen Menschen zu verändern. Israël fixa son nouvel an à partir de son départ de l'Égypte. Israel machte das neue Jahr an seinem Auszug aus Ägypten fest. Tout le temps qu'il était en Égypte, All die Zeit, die sie in Ägypten waren, c'était rien. Leur vie commence le jour de la sortie de l'Égypte. bedeuteten nichts. Ihr Leben fing erst richtig an, als sie aus Ägypten herauskamen. L'homme, sa vie commence Und genauso beginnt das Leben le eines jour où il Menschen rencontre Christ. erst richtig, wenn er Tout Christus ce qui était avant Christ, Und alles, was vor Christus war, c'est zéro. ist unbedeutend. Disons Galates. Lasst uns lesen in Galater. Galates 4. Galater 4, À partir du verset 4. Vers 4. Mais lorsque les temps ont été accomplis, Dieu envoya son Fils, né d'une femme, né sous la loi. Als aber die Zeit erfüllt war, sandte Gott seinen Sohn, geboren von einer Frau und dem Gesetz unterstellt. Et Offenbar Lungu Apokalypse 8. 8. Je suis l'alpha et l'oméga, Amen. dit le Seigneur Dieu, celui qui est, qui était et qui vient, le Tout-Puissant. Ich bin das Alpha und das Omega, spricht Gott der Herr, der ist und der war und der kommt, der Herrscher über die ganze Schöpfung. Ces deux textes Diese beiden Stellen contiennent une révélation complexe et insondable. bergen eine komplexe und unergründliche Offenbarung. Il nous certifie directement que rien ne peut commencer sans Dieu. Und sie beweisen, dass nichts anfangen kann ohne Gott. Tout ce que la Bible dit a des répercussions dans nos vies. Und alles, was in der Bibel steht, hat eine Auswirkung auf unser Leben. La Bible nous dit qu'il est alpha. In der Bibel steht, er ist
das Je ne Alpha. vais pas encore parler d'Oméga. Also das heißt, ich möchte erst gar nicht über Omega reden. Il est Alpha, Zuallererst ist er das Alpha, le commencement. der Anfang. Dieu est au milieu de tout commencement véritable. Das heißt, Gott steht in der Mitte eines jeden wahren Anfangs. Notre vie ne commence vraiment que lorsque nous allons vers Dieu. Und unser Leben beginnt erst richtig, wenn wir uns Gott nähern. Sinon, nous avançons sans but. Ansonsten laufen wir ohne Ziel Et nous n'intervenons à rien. und erlangen nichts, Comme si nous faisons du sur place. als würden wir auf der Stelle laufen. Il y a des gens qui courent 10 km mais sur place. Es gibt Leute, die rennen kilometerlang, aber bleiben immer an Sans derselben Stelle. Dieu, Ohne Gott nous courons laufen wir, 10 sur place. treten wir auf der Stelle. Mon frère, ma Mein soeur, Bruder, meine Schwester, lorsque nos vies wenn unsere Leben sont étroitement liées à Dieu, eng mit Gott verbunden sind et quand il reçoit cette vie d'en haut, und wenn du dieses Leben aus der Höhe empfängst, nous avons une résurrection qui ne s'arrêterait jamais. dann tragen wir in uns das Leben der Auferstehung, das unerschöpflich ist. Jésus dit que je suis la résurrection. Jesus sagte, ich bin die Auferstehung. Chaque jour, il y a la résurrection. Jeden Tag aufs Neue Mon frère, ma ist soeur, die ce Auferstehung dimanche, und das Leben. je ne sais pas quelles sont les choses qui sont Meine mortes dans ta Schwester, vie. an diesem Sonntag, ich weiß nicht, welche Dinge tot in deinem Leben Ça, cela ne m'intéresse pas. Das interessiert Mais j'ai mich. une très bonne nouvelle pour Aber ich toi, habe eine sehr gute que Nachricht toutes für les dich, choses peuvent dass ressusciter alles parce que heute Jésus est la auferstehen résurrection. kann. Denn Jesus ist die Et Auferstehung. il est présent ici. Er ist in Et c'est son diesem Ort. spécialité de ressusciter toutes les choses mortes dans nos vies. Und alle toten Dinge in unserem Leben aufzuerwecken, das ist seine Spezialität. Alléluia. Halleluja. Je parle de nouveaux commencements. Heute rede ich über einen neuen Anfang. Mais il y a aussi les anciens commencements. Es gibt auch alte Anfänge. Lorsque la même vieille routine toujours à nouveau recommencer et recommencer. Das ist, wenn dieselbe alte Routine immer wieder von vorne losgeht. Jésus ne nous ennuie pas avec le même vieille chose. Aber Jesus will uns nicht langweilen mit immer wieder denselben alten Dingen. Avec une routine chrétienne de l'église. Mit einer christlichen Kirchenroutine. Non, Nein, les choses anciennes sont passées. alles Alte ist vergangen, heißt es. Et il ajoute ceci. Und er fügt hinzu, Voici, siehe, j'ai fait toutes choses nouvelles. ich mache alles neu. Alléluia. Halleluja. Je veux que vous me compreniez bien. Ich möchte, dass ihr mich versteht. Les choses anciennes sont passées. Alles Alte ist vergangen. Voici, toutes les choses sont devenues nouvelles. Alles ist neu geworden. Je vais analyser ça bien. Das möchte ich nochmal tiefer analysieren. Cela veut dire, si tu es né de nouveau en Das Christ, heißt, wenn du neu geboren bist in Christus, tout ce qui était avant, dann ist alles, was dem Alten angehört, il n'y a rien qui existe. existiert nicht mehr. Et toi, Und du tu es une personne qui n'existait pas. bist ein neuer Mensch geworden, eine Person, die zuvor nicht La Bible existierte. dit toutes les choses, je dis bien toutes les choses. Denn in der Bibel steht alles. Dieu n'a pas besoin de tes erreurs. Das heißt, es geht Gott nicht um deine Dieu Fehler. n'a pas besoin de lui raconter tes péchés d'hier. Du musst ihm nicht deine Lebensgeschichte erzählen und was du alles Dieu falsch n'a pas gemacht besoin hast. de te entorcher d'hier. Gott braucht nicht noch einmal alle deine Enttäuschungen zu hören. Il dit ceci, Er sagt, tu es devenu une nouvelle création. du bist eine neue Schöpfung geworden. Les anciennes choses Und alles Alte vorbei. ist vergangen. Enttäuschung C'est vorbei. passé. Toutes les déceptions sont Échec passées. vorbei. Alle Versagen, es ist vorbei. Les peurs vorbei. Ängste, es ist vorbei. Tout zéro. Tout est parti à nul. Alles ist jetzt auf Null Je zurückgestellt. suis une nouvelle création. Denn du bist jetzt eine neue Et Schöpfung Dieu fait geworden. toutes les choses nouvelles. Und Gott macht in dir und in deinem Dieu n'est pas un petit réparateur ou bien un petit neu. cordonnier. Gott ist keiner, der hier und da ein bisschen was repariert und Non, il n'est pas un richtig cordonnier. Cordonnier. Ja, das ist die Leute mal schuld.
réparer des Also, choses. er ist kein Schuster, der irgendwelche alten Schuhe nimmt und ein Non, bisschen le aufpoliert. Seigneur fait toutes les choses nouveaux. Er ist einer, der etwas neu erschafft, der alles neu macht. Alléluia. Halleluja. Avant le premier mois, Und bevor der erste donc, Monat je veux que nous lisons d'abord lass uns das lesen, Exode, in Exodus, Exode 12, Exodus 12, 2. 2. Ce mois-ci sera pour vous le premier des mois. Il sera pour vous le premier des mois de l'année. Dieser Monat soll die Reihe eurer Monate eröffnen. Er soll euch als der erste unter den Monaten des Jahres gelten. Genèse 1, 5. Genesis 1, Vers 5. Dieu appela la lumière jour et il appela les ténèbres nuit. Ainsi il y a eu un soir et il y a eu un matin. Ce fut le premier jour. Und Gott nannte das Licht Tag und die Finsternis nannte er Nacht. Es wurde Abend und es wurde Morgen. Erster Tag. Amen. Amen. Avant le premier mois, Und bevor es den ersten Monat il y a eu d'abord le premier jour. gab es den ersten Tag. Et ce premier jour était marqué par la manifestation de la lumière. Und dieser erste Tag wurde gekennzeichnet durch das Erscheinen des Lichts. Notre vie est-elle sans forme et vide? War auch unser Leben wüst und leer? Les ténèbres, les solitudes, régions malades, souffrances morales, persécutions. Lag auch Finsternis über unserem Leben, Finsternis der Einsamkeit, der Krankheit, der Ablehnung, der Depression, Elle der est Krankheit. couverte de notre vie. Bedeckte auch Finsternis Tout unser le long Leben. de beaucoup de jours et beaucoup de temps dans nos vies. Und vielleicht schon sehr lange. L'état est venu, mon frère, ma soeur. Mein Bruder, meine Schwester, die Zeit ist L'état est venu de relever ta tête. das Haupt zu erheben. Il est temps maintenant. Jetzt ist die Zeit. Réjouissez-vous. Freut euch. Il y a une chose que tu ne dois pas oublier, mon frère, ma Denn soeur. eins sollst du nicht vergessen, mein Bruder, meine Vous êtes Schwester. la lumière du monde. Du bist das Licht der Welt. Ce n'est pas moi qui l'ai dit. Nicht ich sage das. C'est la parole qui l'ai dit. Das steht in der Vous, Bibel. vous êtes la lumière du monde. Ihr seid das Licht der Welt. Là, partout, vous mettez vos pieds, là, il y a les ténèbres. Wo ihr eure Füße hinsetzt, Vous amenez la lumière. sollt ihr das Licht in die Finsternis hineinstrahlen Ce lassen. dimanche, mon frère, ma soeur, An diesem Tag, mein Bruder, meine Schwester, découvrez votre identité en Christ. sollst du deine Identität in Christus entdecken. Et croyez fermement. Glaube fest daran. Levez-vous Erhebe dich et brillez. und strahle. Car votre temps est venu. Denn deine Zeit ist da. C'est comme ma soeur avait dit, votre temps est venu. Wie meine Schwester gesagt hat, jetzt ist deine La Bible dit Zeit. que votre temps viendra. Da steht nicht, deine Zeit wird irgendwann Non, kommen. non. Votre temps maintenant est venu. Jetzt ist deine Zeit. Refusez de vous faire mettre sous la boisson du Père et de timidité. Jetzt, von Et die jetzt an, Ignoranz. musst du dich weigern, weiter unter dem Scheffel der Angst, der Zaghaftigkeit oder der Unwissenheit zu bleiben. J'aime ce garçon très courageux. Ich liebe diesen jungen, mutigen Mann, Joseph, Josef. un rejeté. Auch er hat in seinem Leben viel Ablehnung Il a erfahren. brillé sa lumière et a sorti l'Égypte en son temps de cette ténèbre socio-économique. Doch er ließ sein Licht strahlen im Land Ägypten während einer Zeit der sozioökonomischen Je vais Dunkelheit. être vraiment honnête avec Und vous. ich möchte ehrlich mit Si euch j'étais sein, à la place de Joseph, wenn ich an Josefs Stelle gewesen je wäre, priais. wäre ich wahrscheinlich Il fait weggegangen. das accepter. J'avais mis ce que j'étudiais. Moi, je ne pouvais pas accepter ça. Nix. Je n'ai pas étudié, Et rien. je suis devant les grands professeurs. Und dann soll ich da vor irgendwelche studierten, gelehrten Leute treten. Et Pharaon dit que je te donne la responsabilité. Après moi, c'est toi. Und dann sagt der Pharao, ich hätte jetzt Verantwortung über das ganze Land. Et il se zague. Als zweite Il se Person. fait nos zague. C'est comme une minute ici que Je tu crois as. que je voudrais dire, On on va- va aux toilettes et puis Il se on met. ne jamais Lui, revenir. quand je suis là, j'avais mis ce que j'étudiais. Je vais faire ça. Vous savez, Joseph, il a fait seulement une seule étude. Josef ist nur durch eine einzige Schule gegangen. Vous les connaissez, non? Vous Das connaissez ist l'étude seine d'esclavage? Schule. L'étude d'esclavage. Das ist die Schule der Sklaverei. Vie
that's me accepted na Pharaoh being the next. Comment il pouvait accepter d'être le second homme de l'État? Parce que Pharaon, c'était comme aujourd'hui nous pouvons dire le président des États-Unis. Also damals war der Pharao ein mächtiger Mann, wie der Präsident der Vereinigten Je Staaten. n'ai pas allé à l'école. Ich bin nicht zur Schule gegangen. Piqué. Mais écoutez mon frère, ma soeur, Aber hört mir zu, meine Brüder und Schwestern. ce garçon, Joseph, Dieser Junge, Josef, j'ai rejeté, il accepta et il le fait sortir dans cette ténèbres. der so viel Ablehnung und schlimme Dinge erlebt hat, dem so viel Unrecht widerfahren war, er übernimmt Verantwortung über ein ganzes Land und lässt sein Licht hell strahlen. Daniel, un esclave, Daniel, ein Sklave, a brillé de toute sa splendeur dans le grand empire babylonien. strahlte in großer Pracht im Reich Babylon. Et la Bible dit que son Dieu, Und qui est dans les cieux, sein Gott im a Himmel été glorifié. wurde verherrlicht. Ces jeunes gens Diese jungen Männer n'ont pas pris compte de leur situation personnelle. schauten nicht auf ihre Difficile. persönliche Schwierigkeiten. Ils ont crié à la parole de Sie Dieu. glaubten an Gottes Ils Wort. ont crié à leur Und identité sie glaubten an ihre avec Dieu Identität. d'Abraham. Sie glaubten an den Gott Abraham. Et cela leur a suffi pour faire la différence. Und das reichte, um den Unterschied zu machen. Il est maintenant temps Also jetzt ist die que nous Zeit, faisons la différence. dass auch wir den Unterschied La machen. Bible est Die claire. Bibel ist klar. Dieu dit, Gott sagt, il fera la différence er wird den Unterschied avec machen ceux qui le savent, zwischen denen, die ihm ceux qui dienen, le connaissent, denen, die ihn kennen, et ceux qui ne le connaissent pas et ceux und qui ne le denen, savent pas. die ihn nicht Il va faire la différence. nicht kennen. Gott wird den Unterschied sichtbar machen. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine alors Schwester. soyez résolus, Also lasst uns entschlossen comme sein, Joseph et Daniel, wie Josef und Daniel. et repoussez toute forme de ténèbres hors de votre vie. Lasst uns jede Form der Dunkelheit aus unserem Leben wegdrängen. Amertume, Bitterkeit, peur, Angst, rejet, Ablehnung, haine, Hass, Découragement, Entmutigung, les soucis, les Sorgen, inquiétudes, Ängste, les désespoirs, les Hoffnungslosigkeit, doutes. Mon Zweifel. frère, ma soeur, croyez en Dieu. Glaube an Gott. Croyez en Dieu. Glaube Mais il y a an une Gott. chose que j'ai réservée. Und noch eine Sache möchte ich sagen. Si je dis croyez en Dieu Wenn ich sage, glaube an Gott et und croyez en vous-même. glaube an dich selbst. Si nous pouvons croire à Dieu, Wir können noch so sehr an Gott si nous ne glauben. croyons pas en nous-mêmes, hein, Wenn wir nicht nous an ne uns selbst verrons rien vertrauen, sur la terre. können wir nichts vollbringen auf der Erde. Rien. Nichts. Croyez en Dieu Also glaubt an Gott et croyez en vous-même. und glaubt auch an euch selbst. Pourquoi tu dois croire en toi-même? Warum sage ich, musst du an dich selbst En glauben? tant qu'enfant de lumière. Als Kind des Lichts. Mon frère, ma soeur, tournez le dos aux choses anciennes Lasst uns an den alten Dingen den Rücken zukehren. et commencez à luire devant les hommes et les femmes par votre amour, Als Kinder des Lichts zu leuchten vor den Menschen. par votre choix, votre paix, etc., par le Saint-Esprit. Durch unseren Frieden, durch unsere Freude, durch unser Vorbild, unsere Entscheidungen, durch den Heiligen Geist. La foi en Dieu, Unser Glaube an Gott elle génère la vie. bringt Dieu est pour Leben nous hervor. un refuge et un appui. Und Gott ist für uns Zuflucht und Halt. Un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Und eine Hilfe, die in Traurigkeit nie versagt. Vous êtes la lumière du monde. Ihr seid das Licht der Welt. Je suis la lumière éternelle. Je suis la lumière du monde. Celui qui m'écrit ne marche pas dans les noirs, car il a la vie éternelle en lui. Nous sommes la lumière du monde. Das sagt, Jesus ist das Licht und wer an ihn glaubt, wird nicht in Finsternis wandeln. Ja, wir sind das Licht der Welt. Alléluia. Le Seigneur est notre rocher. Der Herr ist unser Il Fels. est notre refuge, Er ist unsere Zuflucht, notre forteresse. unsere starke Burg. Nous allons finir avec une histoire extraordinaire dans la Bible. Und wir wollen schließen mit einer außergewöhnlichen Geschichte aus der Chaque Bibel. fois que cette verset biblique vient dans ma tête, Immer wenn ich an diese Bibelgeschichte il y a denke, des choses nouveaux qui bougent dans ma vie. bewegt es sich in mir und neue Dinge treten C'est vraiment hervor. extraordinaire. Es ist wirklich außergewöhnlich.
außergewöhnlich. Parce que, bon, ça c'est quelque chose que j'avais remarqué. Etwas, das habe ich bemerkt. J'ai rencontré beaucoup de Denn chrétiens, ich bin schon vielen Christen même begegnet, les serviteurs de Dieu, auch Dienern Gottes, qui viennent, qui disent qu'il a un problème. die zu mir kommen und sagen, sie haben ein Problem. Donc je dis, quel est le problème que tu as, mon frère? Und ich sage, welches Problem hast du, mein Bruder? Et il vient me raconter son ancienne vie. Und dann erzählen sie mir alles über ihr altes Leben. Il dit, hey, was ist los? Und dann frage ich mich, was ist los mit dir? Qu'est-ce que ne va pas avec toi? Nein, das stimmt nicht. Quelque chose ne va pas. Comme ich war mit der Shelly auch in Brazzaville, J'étais avec Shelly à Brazzaville un homme était là. und da war ein Mann, Il dit, pasteur, j'avais so viel der disait, Pastor, j'ai trop de problèmes, je ne peux plus. J'avais dit, nein, du hast kein Problem, du hast Gott. Et je disais, non, tu n'as pas de problème. Non, Tu as tu Dieu. as Dieu. Du hast Gott. Ja, ich habe gesagt, wo ist dein Problem? Où est ton problème? Il va commencer à me raconter son ancienne vie. Und dann hat er angefangen, mir seine Lebensgeschichte zu erzählen. Entonces, avec die Mama, entonces, avec die Papa, entonces, mit die Frau, und so weiter, und so weiter. Avec son père, avec sa femme, Et avec... puis, je lui ai posé la question, tu as quel âge? Und dann habe ich ihn gefragt, und wie alt bist du? Parce que lui, il a débat. Tu sais combien d'ans il avait? 50 Jahre. 50 ans. Il me restait coupoum, je voulais tomber au même style. Ja. Ja. Écoute, je veux dire, écoute, soyez sérieux de toi-même. Und dann habe ich ihm gesagt, hör mal, sei jetzt mal ehrlich mit dir selbst. Est-ce que tu as rencontré Christ dans ta vie? Bist du Christus in deinem Leben wirklich begegnet? Il se passe nicht. Il disait, je ne sais pas. J'avais dit, non, tu as un problème ici. Le problème ici, maman ou papa. Alors je disais, voilà ton Le problème. problème ici, nicht die Namen, Ce n'est pas ta mère. le problème ici, Non. da. Ton problème, Da. c'est là. Dieu veut faire toutes les choses nouvelles dans ta vie. Gott will alles Ouvrez neu les machen portes in de deinem ton Leben. cœur. Also öffne alle Türen deines Herzens. Alléluia. Halleluja. Parce que mon frère, ma soeur, Denn mein Bruder, meine je vais Schwester, nous finir avec une histoire extraordinaire. lass uns mit einer wirklich außergewöhnlichen Geschichte schließen. Concernant les disciples de Jésus. Die Jünger Jesu. Personne d'autre monde n'a pu ressentir ce qu'ils endurèrent émotionnellement lorsque Jésus mourut. Kein Mensch dieser Welt kann nachvollziehen, was sie durchmachten, als Jesus starb. Les disciples prirent la fuite, Die Jünger ergriffen die Flucht, voulaient mourir dans un coin caché, isolé totalement de leur entourage. wollten isoliert in ihrer Ecke am liebsten sterben. Alléluia. Ce sont des disciples de Christ. Es waren die Jünger Jesu. Qu'est-ce qui s'est passé? Doch was ist geschehen? Sans prière, Ohne Gebet, sans réunion, ohne Versammlung. ils étaient dépassés par l'événement au bout de leur force. Was geschehen war, überstieg ihre Kraft. Je crois que nous ne pourrons jamais imaginer ou ressentir ce qu'ils vécurent lorsqu'ils virent le corps de Jésus-Christ mort. Und ich glaube, wir können nicht nachvollziehen, was in ihnen vorging, als sie den toten Christus am Kreuz sahen. Être déposé dans un tombeau froid. Und wie er in ein kaltes Grab gelegt wurde. Ils avaient été si puissants dans son vivant. Zeit seines Lebens war er so mächtig. Et maintenant, Und jetzt il n'était plus qu'un cadavre. nur eine Leiche. Les disciples se sentaient trahis. Die Jünger fühlten sich im Stich gelassen. Parce que pourquoi ils étaient trahis? Ils avaient mis tout leur avenir sur Jésus. Denn sie hatten ihre ganze Zukunft in Jesus gelegt. Et ils avaient de si grandes attentes dans un avenir exceptionnel. Und hatten so große Erwartungen. Eine Hoffnung auf eine großartige Zukunft. Rempli de force, Voller Kraft, rempli d'autorité voller et de Autorität, puissance. voller Macht. Mais c'était bien plus que cela. Und noch mehr, C'était Jésus lui-même, leur maître et ami. Jesus war ihr Meister und Freund. Et il savait qu'il avait le plus grand privilège de tous les temps. Und sie wussten, dass sie das größte Privileg aller Zeiten gehabt Être disciple de Jésus, haben. Jünger Jesu zu sein, c'était extraordinaire. war einfach außergewöhnlich. Parce que Jésus était incomparable. Denn Jesus war Il unvergleichlich. était réellement prince et sa sagesse était sans égard. Ein echter Prinz von einer unermesslichen Weisheit. Et Jésus les avait aimés d'un amour puissant et étrange. Und Jesus hatte sie mit einer unermesslichen, L'amour unergründlichen de Jésus est différent de tous les amours. Die Liebe Jesu war einfach anders als jede andere Liebe.
Alléluia. Très différent. Ganz L'amour anders. de Jésus n'a pas d'entorchement. Denn die Liebe Jesu ist mit keiner Il Enttäuschung t'aime verbunden. tel que tu es. Er liebt dich genauso wie Dans du tes bist. fautes, son amour ne change pas. Und bei all deinen Fehlern wird sich nichts an seiner Liebe Ce n'est ändern. pas l'amour des gens qui est Seine zolala. Liebe steht und fällt nicht Ah, durch ja, die heute spiele ich Umstände. gut Die de geschlagen. Liebe der Menschen. Oh, alléluia. Menschen, die sagen, aujourd'hui j'ai bien dormi, alors je Oui, déjà, t'aime, avec ma chérie. je n'ai pas de bonne humeur. Aber heute habe ich schlechte Laune. Ah, va mal, va mal. Alléluia. Mais Jésus les aime avec un amour Aber Jesus extraordinaire. Ils n'ont jamais vu ça. hatte seine Jünger geliebt mit einer noch nie zuvor dagewesenen Liebe. C'était vraiment du privilège de tout le temps dans leur vie. Und mit ihm Seite an Seite zu gehen, war das größte Privileg. Perdre Jésus, Und Jesus zu verlieren, cette perte était plus que douloureuse que la pensée d'avoir perdu un avenir miroitain. war noch schmerzhafter als der Verlust einer glänzenden Zukunft. Donc, ils avaient perdu sans lui. Und ohne ihn schien es, als hätten sie alles verloren. Les disciples étaient comme les petits enfants abandonnés au milieu des bêtes sauvages. Wie kleine Kinder, die hilflos in der Wildnis ausgesetzt wurden. Voici en bref pour ce qu'ils ont duré. Das ist in Kurzfassung, was sie durchgemacht Mon haben. frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, peut-être vous sentez vous également abandonné, écrasé par les circonstances de votre vie. vielleicht fühlt auch ihr euch im Stich gelassen oder niedergeschlagen von den Umständen des Lebens. Les choses ont peut-être mal tourné. Vielleicht haben manche Sachen sich schlecht entwickelt. Nous avons nos plans. Wir haben immer unseren Plan. Nous sommes sûrs de cette Zukunft. Und wir sind uns unserer Zukunft so sicher. Une seconde, Aber innerhalb von tout Sekunden dans l'eau, kann auf einmal alles ganz anders aussehen. c'est écrasé. Und wir sind Mon niedergeschlagen. frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, vous vous sentez vide, dann fühlen wir uns leer. comme un ballon après avoir éclaté. Wie ein geplatzter Luftballon. C'est ce que les disciples de Jésus se sentaient. Und genauso fühlten sich die Jünger. Et il aurait pu se décider. Les disciples pourraient se décider pour faire autre chose. Après cette déception. Und in dieser Enttäuschung trafen sie die Entscheidung, etwas anderes zu machen. Il aurait pu se décider de recommencer à zéro, de mettre tout de côté, leur perte douloureuse. Sie entschieden sich, etwas Neues anzufangen und alle Enttäuschungen und den schmerzhaften Verlust zu vergessen. Je me suis posé la question, est-ce que c'était vraiment une solution? Und ich frage mich, ob das wirklich die Lösung sein sollte. C'est du moins ce que Pierre et quelques-uns des disciples pensaient. Für einen Moment dachte Petrus das vielleicht. Pierre dit, je vais pêcher. Er sagte, ich gehe fischen. Ancienne vie. Das alte Leben. Faites attention. Pass auf. Quand tu sors de l'ancienne vie, Wenn du das alte Leben verlässt, ne rentrez plus dans l'ancienne vie. dann kehre nicht wieder dahin zurück. Ça serait une catastrophe. Denn das wäre eine Katastrophe. Pierre dit, Petrus je sagte, vais pêcher. ich gehe fischen. Ok. D'accord. Il reprit de l'activité qu'il avait interrompue lorsque Jésus vit dans leur vie. Also nahm er die Tätigkeit wieder auf, die er verlassen hatte, um Jesus zu folgen. Pierre réussit à convaincre 7 d'entre eux et réforma l'ancienne société Zébédée et fils, entreprise de pêche. Und Petrus überzeugte noch 7 andere Jünger und sie gründeten das alte Unternehmen Zebedeus und Söhne Fischerei neu. On les surnomma Und jetzt hieß es Simon Pierre GmbH. Simon Petrus GmbH. Et Simon Pierre. il voulait maintenant être patron et chef d'une nouvelle société. Und jetzt wollte Petrus selbst Geschäftsführer sein. Dans cette circonstance néfaste, ne pas rester inactif était sûrement une bonne décision. Und in dieser schwierigen Situation nicht einfach untätig zu bleiben, schien erstmal eine Je gute crois que Entscheidung. c'est quand même ça va. Und ich denke, ja, vielleicht besser als gar nichts. Ces mots-là, besser als gar nichts. C'est mieux que rien.
Ich glaube, es gibt so viele Fälle mit diesen deutschen Worten. Besser als gar nichts. Je crois qu'il y a beaucoup Viele de Fälle. pièges là-dedans. Viele Fälle. Besser als gar nichts Ce ist ne viel plus Fälle. rien, c'est vraiment dangereux. Ça peut tourner au vinaigre. Denn dieses besser als gar nichts kann uns viel kosten. Simon, psychologiquement, il dit besser als gar nichts. Also, wenn die Psychologie sagt, besser als gar nichts, Beschäftigungstherapie, geh ein bisschen fischen. Psychologiquement, cette réaction instinctive de Pierre était juste. Aus psychologischer Sicht könnte es vielleicht gut gewesen sein. Du moins, elle semblait juste au début, car plus tard, à l'aube, il semblait que cela avait été la mauvaise décision. Am Anfang schien es vielleicht besser als gar nichts gewesen zu sein, aber am Ende hat es alles nur noch schlimmer gemacht. La Bible dit ceci, In der Bibel steht, toute la nuit, die ganze Nacht pas un seul poisson, haben sie keinen einzigen Fisch gefangen. pas un seul poisson toute la nuit. Die ganze Nacht. Leur courage avait été récompensé par le découragement. Und der Mut, den sie aufgebracht hatten, wurde mit noch größerer Entmutigung belohnt. Cet homme, Dieser Mann, spécialiste, diese 7 Männer, les spécialistes de pêche, 7 erfahrene Fischer avec le bon matériel, mit guter Ausstattung, pas un seul d'entre eux Nicht ein n'avait einziger perché von un ihnen. poisson de toute la nuit. konnte in der ganzen Nacht auch nur einen Fisch fangen. À quoi tout cela servait-il? Also wozu war das nützlich? Pourquoi essayer? Warum sollte man da überhaupt Mon noch frère, ma mal sœur, etwas versuchen? Mein Bruder, meine Vous ne Schwester. pouvez pas essayer dans des choses anciennes. Auf die alte Art und Weise No. sollt ihr es nicht wieder tun. Non, sors des choses anciennes. Die alten Dinge müssen wir wirklich hinter uns lassen. Déprimé, Die Jünger waren dann noch deprimierter, frustré, frustriert, déconcerté. Enttäuscht Il rebousserait chemin encore plus vide. und am Ende noch leerer als je zuvor. Et leur morale était au plus bas niveau. Und ihr Mut war noch tiefer gesunken. Ça, c'était Bessas Kanix. Das war das Ergebnis von besser als gar nichts. Il les a amenés encore tief. Mit der Strategie besser als gar nichts sind sie noch tiefer gesunken. Il rentrait très découragé. Also waren sie entmutigter als je zuvor. Pierre avait beaucoup de pensées. Und Petrus machte sich viele Gedanken. Oh, qu'est-ce que je vais encore raconter à ma femme? Was werde ich jetzt meiner Frau erzählen? Oh je. Je lui ai assuré que je commence maintenant une nouvelle société, tout serait wunderbar. Ich habe doch groß verkündet, ich werde das alte Unternehmen zu neuer Blüte führen. Ich werde für die Familie Parce sorgen. que Pierre va à grosse maon là. Also Pierre aussi. Grosse maon le bringe nichts, ja? Also, das ist so, ja? Bringe nichts. Und er hat so viele geredet über eine Frau, jetzt ist viel neue Chef. Mach keine Sorge, alles ist wunderbar. Maintenant, je vais prendre les choses à main. Ne te fais pas de soucis. Und morgen Und am nächsten nichts, Tag, keine einzige le Fisch. matin, pas un seul. Das heißt, quand je lève le vida in Kela. Non, Kela. Alors, toute la vie, encore en Il se débat. sentait vraiment malade, Und er fühlte sich krank, complètement épuisé, komplett erschöpft. très fatigué. Einfach des Lebens. Et la Bible dit qu'il venait, il rentrait vers la bord du lac. Und dann kam er zurück zum Ufer des Sees Il ne voit fille attendre. und hörte eine Stimme. Cette voix dit ceci. Eine Stimme, die sagte, Il les appelait. eine Stimme, die ihn rief. Et la Bible dit qu'il ne connaissait pas cette voix. Und es war die Stimme eines Unbekannten. Et la voix dit ceci. Und er sagte, Jetez vos filets à nouveau. werft eure Netze noch einmal aus. Ils avaient jeté leurs filets. Aber sie hatten ihre Netze doch die ganze Une Nacht centaine de fois cette nuit-là. ihre Netze doch gerade 100 Mal ausgeworfen. Et puis qui ose de se mêler de leurs affaires? Wer wagt es, sich in ihre Geschäfte einzumischen? Et essayer encore de nouveau. Ihnen Reden zu halten, versucht es noch einmal. Je me suis posé une question. Ich frage mich, Une voix qui ne connaissait pas. eine Stimme, die La personne qui ne connaît ein pas. Unbekannter, Pourquoi ils ont essayé même de jeter le filet? wie kam es, dass sie sich darauf
noch einmal Je ne sais pas aufzählen. pourquoi il les quittait. Il obéissait peut-être seulement pour montrer à cet inconnu qui ne comprend rien à la pêche. Vielleicht taten sie es nur aus Frustration, um diesem Unbekannten zu beweisen, dass er Unrecht hatte und gar nichts wusste über Fischerei. Car ce qu'il leur demandait de faire n'avait pas de sens. Denn was er von ihnen verlangte, war sinnlos. Mais il y a une parole que je veux que cette parole toi-même tu prononces dans ta bouche aujourd'hui. Doch dieses Wort, und ich möchte, dass du auch dieses Wort in dir verkündest. Cette parole a amené le miracle dans la vie des disciples. Denn dieses Wort hat Wunder in dem Leben der Jünger Et hervorgebracht ça fait la différence. und den ganzen Unterschied gemacht. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Pierre dit ceci. Petrus sagte, Nous avions pêché toute la nuit. wir haben die ganze Nacht gefischt Pas un poisson. und keinen einzigen Fisch gefangen. Mais Aber si ta parole, auf dein Wort je jeterai le filet. werfe ich die Netze. La Bible ne dit pas si ta prière, je In der jeterai le Bibel filet. steht nicht auf meine Gebete La Bible ne dit pas que si ma ne pas saine, je jeterai le filet. oder sur mon jeûne, je jeterai les filets. La Bible ne dit pas que si ma sainteté, je jeterai le Steht filet. nicht auf meine Heiligkeit, mein Non. Fasten und Gebet, nein, Il dit si ta parole. sondern auf dein Wort. C'est pour ça que je vous ai dit une Und chose. deswegen habe ich euch Il y a une gesagt, chose qui peut changer, qui peut transformer ta vie maintenant. kann dein Leben in diesem Moment verändern. C'est la und parole de transformieren. Dieu. Und das ist Gottes C'est Wort. l'évangile de Das Christ. ist das Evangelium Christi. Quand Pierre dit ceci, Und als Petrus diese Worte aussprach, j'abandonne ma spécialité de pêche. das schloss alles mit ein. Er sagte, ich werfe meine eigenen Kenntnisse, meine sogenannte Expertise jetzt über Bord. Je sais maintenant là où nous Ich sommes. weiß, dass in dieser C'est Situation impossible pour prendre le poisson. es unmöglich ist, Fische zu Il n'y a fangen. rien ici. Denn hier ist gar nichts. Mais si ta parole, Aber auf dein Wort. et je sais que c'est toi qui as créé toutes les Ich choses. weiß, du hast alles erschaffen. Tu as créé les poissons. Du hast alle Fische der Tu Welt peux appeler les erschaffen. poissons Du ici. kannst die Fische selbst hierher rufen zu dieser Si Zeit. ta parole, je jette Auf le dein filet. Wort werfe ich meine Netze aus. La Bible dit Und in ceci, der Bibel puis steht, ce fut le choc. was dann geschah, war ein Schock für alle. 153 gros poissons. 153 große Quelle belle Fische. histoire de pêche. Was für eine Wundergeschichte der Fischerei. Il comptait exactement cette prise afin d'en parler à tout le village. Sie zählten in ihrer Freude sogar die Fische, sodass sie es im ganzen Dorf Quelle weitererzählen épopée terminer la nuit avec une telle prise. Also, eine hoffnungslose Nacht endete mit einem Mon Wunderfall. frère, ma soeur, Mein Bruder, meine avec Schwester, cette parole, mit diesem Wort vous terminez votre année avec un succès. sollt ihr dieses Jahr mit Erfolg zu Ende Et bringen. l'ennemi aura une grande surprise. Und es wird eine große Überraschung geben. Alléluia. Halleluja. Toutes ces ennemis Alle deine Feinde auront une grande surprise. werden eine große Überraschung Et je suis très conscient et Ich meine sérieux es avec ernst Dieu. mit Gott. Alléluia. Halleluja. Vous savez ce qui s'est passé? Und wisst ihr, was geschehen ist? Tout le monde courait de gauche à droite, 153 gros poissons. Alle konnten es nicht glauben, sind herumgelaufen und haben mir gesagt, 153 große Fische. Donc, le témoignage de toute la ville. Oh, wir werden es der ganzen Stadt erzählen. Personne n'a fait cette prise depuis que la pêche commence à Galilée. Seit der Geschichte der Fischerei in Galiläa hat sich so etwas noch nicht zugetan. Quand tout le monde était embrouillé, Und während alle sich nur auf die Fische ce petit garçon, je l'aime très bien. da war ein junger Mann, den ich ganz Il besonders est vraiment liebe. extraordinaire. Er ist wirklich außergewöhnlich. Lui, il devait comprendre ce qui se passe. Er wollte der Sache auf den Grund Il gehen. dit, je connais mon grand-père. Ich kenne meinen Urgroßvater, C'est meinen un Großvater. grand péché. War schon ein großer Fischer. Mon père est extraordinaire grand péché. War ebenfalls ein großer Fischer. Moi-même, Und péché. ich selbst bin Fischer von Des Kindesbeinen. choses comme ça, c'était jamais passé à So Galilée. etwas ist in Galiläa noch nie passiert. Il faut qu'il y ait quelque chose de très différent. Hier ist etwas anderes am La Werk. Bible dit, il recourait à la parole. Und er erinnerte sich an das Wort. Il dit, mais il y a 3 ans Er passés, sagte, Moment mal, vor 3 Jahren, quand nous avions rencontré Seigneur Jésus, als wir dem Herrn Jesus zum il nous a fait ersten Mal une prise begegnet comme ça. ist doch schon mal so etwas passiert. Oui, Ja, tout a
à coup, tout devient clair. Plötzlich war alles klar für Dans ihn. sa tête, Jean s'écria, Johannes rief, oui, ja, c'est le Seigneur. es ist der Herr. Il est notre refuge. Ist C'est unsere que le Zuflucht. Seigneur, si nous ouvrons nos portes de cœur à lui, Wenn wir die Türen unseres Herzens ce qu'il öffnen, für ihn, fait dann wird et das, ce qu'il va was er faire, tut und was er tun wird, c'est extraordinaire dans ta vie. in Et deinem un Leben changement außergewöhnlich sein. définitif, une transformation dans ta Eine vie. Veränderung, eine Transformation. Alléluia. Halleluja. Et Pierre n'avait pas besoin de plus d'explications. Und da brauchte Petrus keine weiteren Il Erklärungen. était de nouveau à l'action, Jetzt waren sie wieder im Geschäft. comme un éclair. Jetzt war auf einmal alles wieder klar. Il wie der sauta Tag. hors de la barque. Er sprang aus dem Il marcha Boot. dans l'eau. Er eilte zum Il Ufer. n'avait presque pas pied jusqu'à la plage. Et il avait vu Jésus vivant. Und sah dort Jesus. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Jésus est Schwester. vivant. Jesus Jésus n'est lebt. pas mort, il Jesus est ist vivant. nicht tot. Jesus lebt. Si Jésus est vivant, Und wenn Jesus lebt, toi aussi tu es vivant. dann lebst Moi du je auch. suis vivant. Dann lebt L'Allemagne est und vivant dann lebt auch et Deutschland. vivra. Und wird leben. Alléluia. Halleluja. Il y a des choses que nous avions fait seuls, Es gibt Dinge, die haben wir alleine versucht. nous avons échoué. Wir haben versagt. Il y en a. Oui oder no? Mais maintenant, Aber jetzt, les mêmes choses, genau das Gleiche. nous allons le faire avec Christ. Das werden wir jetzt mit Christus Et tun. nous allons gagner. Und wir Et werden nous aurons le gewinnen. succès. Und wir werden erfolgreich sein. Et l'échec aurait la honte de nous. Und das Versagen wird sich jetzt um unseretwillen schämen. Alléluia. Halleluja. Jésus prit les commandes. Jesus hat das Kommando Il y a une chose que übernommen. je te demande ce dimanche. Und eines nur möchte ich, dass du À partir de maintenant, von jetzt an, laisse Jésus prendre les commandes. dass Jesus das Kommando Et übernimmt. que Jésus se joigne à tes efforts. Lass Jesus mit in dein Streben hineinkommen. Laisse que Jésus se faire chef de ton entreprise, Lass Jesus Chef deines Unternehmens de ta sein, famille, deiner Familie, de tes projets. deiner Projekte. Et le succès va suivre. Und Erfolg wird dir sicherlich folgen. Comme les disciples, Jésus est venu et il était de retour aux affaires. Genauso wie die Jünger diese Erfahrung machten, dass als Jesus dabei war und das Kommando übernahm, da nahm ihr Unternehmen neue Fahrt auf. Si nous regardons bien, et c'est ici que je vais terminer, Und hiermit möchte ich schließen. si nous regardons bien, leur carrière spirituelle semblait terminée. Es schien für einen Moment, als wäre ihre geistliche Karriere beendet. Mais Aber Christ est venu vers eux Christus kam zu ihnen et Christ rechargea leur batterie. und er lud ihre Batterien wieder auf. Alléluia. Et ensuite, ils se lancèrent dans une entreprise qui allait transformer le monde. Und dann ging das Unternehmen, das die Welt transformieren sollte, Toi, erst toi richtig là où los. tu es là, tu es une entreprise de transformation. Du Toi-même. bist ein Unternehmen der Transformation. Tes amis seraient transformés. Deine Freunde werden Ta famille serait transformiert. transformée. Deine Familie wird transformiert. Tes collègues seraient Deine transformés. Kollegen werden Tes transformiert. enfants seraient transformés. Deine Kinder werden Parce que transformiert. toi, Weil tu du es l'entreprise de la ein transformation. Unternehmen der Transformation Que le bist. Seigneur te bénisse. Gott segne dich. Amen. Amen. Voilà Dieu. Lob sei Gott. Nous avons maintenant écouté la parole. Wir haben das Wort gehört. Toi-même, prenez vraiment ton temps. Und jetzt nimm dir die Zeit. 2 minutes, 3 minutes. 2-3 Minuten. Dans tes mots propres qui sont dans ton cœur. Deinen eigenen Worten, so wie es in deinem Herzen liegt. Parlez à ton Dieu. Und rede zu deinem Gott. Et dis, si ta parole, Und sag auf dein Wort. maintenant, Jetzt je vais encore jeter mes filets. will ich noch einmal meine Netze auswerfen. Si ta parole, Auf dein Wort. je vais te transformer Will à ich ta gloire. transformiert werden zu deiner Herrlichkeit. Si ta parole, Auf dein je me Wort sépare avec tout mon ancienne vie, trenne ich mich jetzt vollständig von meinem alten Leben. avec tout ce qui était mes dieux, je me sépare avec. Ich trenne mich von allem, was
Je veux que tu sois le Ich maître will, dass du der ma Meister vie, meines de Lebens bist. mes entreprises. Dass du jetzt mein Unternehmen À wirst. partir d'aujourd'hui, c'est Von toi qui es heute mon chef. an sollst du mein Chef sein. Jesus.